Mani salono tirok tipramo thani borok na attack khaini borok koksil sai tongkha tamba gam hain khana tini nomination mon dinun pila hambai nongno tini media rokno tini 30 January 2023 tini paithak nomination de jeng tini na sarati ba jor jaga nomination de usin tipramo tha single dewo on bele record jeng tini hain hai tini Jompo Jila Sub Division sini SDM cengoro Paisok Paikya sini Devdas Deborma bin thani ceng nomination de Paikya ini sini nomination of Pai Jono Chubani rok Paisok Paikya sini XML barang monang Raisho Deborma sini am cenino sini Anthony Deborma Abduket belai Jono Chubak khabo tai sini tongo senior leader barang monang Tonjan Deborma sini bukuk tongo sini TWF ni kesam presiden je tai tabu present advisory ni chairperson vice chairperson asin di tabu tongo YTF rok tongo kok khabono chini kaisen kok chini bus kang ni chongmari jeng suru khaiki ka jeng chini chongmari kaisen nasikmung chini taklan chongmari ang sabo basa ojongpelo sabo basa gulagati sabo takojal sabo sang naini kokya ekmatra bubagan nasiki sang takla bud loine bubagan koknu sang khana laine je chini phainai je permanent solution hai constitution solution ni bagino sang takhan of vote no sang process tongnai of vote chini bagai belai kotor because sang saimano jotono one last fight kai tong bobagra or sang kaplai ngana ngai sang tin nomination success sang lakha kana scrutiny tongo then after that sang gongnai ngai chinoro to sang 100% jitinai takor jalo to kuno opposition sekri tingo sini press media sangka je tam party ngamo RPI Amia tinin pui lakhana wo amia bortamo khab dosong family aborna attack khaijaka am hai to sin hali knowledge kre to kun jaga o khemisa oro gare angkhor purun khaijaka ang to chang saman chine basap so khaika jing yasi suru bro na bo famia chin thani kun apni news kre tibra motha khaya bo chin tum thaka tin tibra motha kun khaya am hai chung violence nang hamjaya chung peaceful tongnai chin oro area bo kun gundugul angala ka Bada side ang tabo siya ko ononto development boss hawo get tribalen te assembly logo asa sarai ro kok sa sagala khani aba he ro kok na gi side ka kol si jam selai sabin saimia bo selai bo busi yarim siare ong okra busi te okra ong aba kun katal sana ya sengura kun jaga thangya chin bobagra tongo chin bobagra sanai ar chung jotono chini joto chini leader rok chung jotono gra ke kok sai tong tini bo sanai khana bo sanai olo bo sai tong na hes am tin kuno chini rawo ni Barata lo bidan sabo to applying sananyo applying mani ya lo barata lo am tani je lukro ulla tamom bo bahai samno butang habiya pina harjane bongni bagai nadi actually omoto haki salai maya jeng chini sarkar phaimani ya golo abon step alkang nai jodio 12 ta korjalawo jeng single applying khata abon alkang nai tobe jeng omon tongnai chini joto public an bagino chini 12 ta korjan joto leader stand tongnai chini public lukuran ka hamni bagini jeng kok sanai chini dofa hamnai bagini jeng kok samkhainai ebong chini jodi jeng power phage hangkai chini joto unoyon to ongnai abo to manai no ara jeng kuno kok thana kre jeng unoyon to chini tabo ADC sarkar jeng age buhani ADC habang phaipuro norok saimanna jeng ke suno lamari nai ke suno jeng chakri nai jeng chini sarkar tu biya tabo jeng grata tiplan bagi jeng fight khani bagi chini baskani choba hais besok butar mananya kebang baik ke pas klajane once mung bu bahai nahar mung once gitong besok butar ni saimang lag to maximum jeng tirpara joni jot kebang bud bai jeng keplai nai bas okay haska kutuk ha